Echa All India Radio tano Dibrugarh thala puchi 91 asulini etenjata chikra 11 dargalambo. Atikama corona embe aru animi khiana bacha tugene imu kebane usa tugene chide joa maji. Hoya arundagama mui agu shajimi chide joa me arundani bane arama agu gahibuya enambo ko bema mask tapuwe pra titane agu imu duma rubuya agu temi. Arundani bane ai duma agu jiga babuya khruneso akagama ji de done chiji. Hoya agu gabi maho sanitizer tama achachando atoma chu ai done oko igana o sabun chi ehea ato kesasa anto laga hi ho ane eko benambo ma anuji. Corona vaccine tama he 75% center me logene anduma state mama haga oda ne Prime Minister Narendra Modi me aha Mann Ki Baat program mane latiga maho 25% tama he private tama ko alambro me ne lotegene tama tage ma mau 54 gagene thahagai bokha. Corona embe mane biti to ge bane atika chi imu ke bane yoga taro gene ene chinjo ta amo ba eji nane Prime Minister Narendra Modi me ona buyong na ba International Yoga Day ini akhaga machini la hogane yoga me imun chota pa groba egumi awo bu taliba ida la kha. Yota na tati kai ma wachi bambro Arunachal Pradesh ma bu yoga tangga maho Itanagar Raj Bhavan mane a program akhaga ma Governor Brigadier Retired Dr. B D Mishra done Chief Minister Pema Khandu bu gaga bane ai ini akhaga ji maho atika chi imu me jo tango iwu ga bane yoga tangji na la hega kha. Arunachal Pradesh ma bunyi mau 57 corona mingi me sutya chaga na ba ma Itanagar capital atika mane 52, Kurung Kumey district mane 14, Changlang mane 11, East Siang ne Kra Daadi mane khini ta, Papum Pare ne Kamle district mane iyu ta, Lower Siang mane taho, Namsai, Tawang, West Kameng, West Siang done Lower Dibang Valley district Roing mane manga ta, East Kameng ne Upper Subansiri district mane kapi ta, Lower Subansiri mane kaso, ai done Anjaw, Leparada, Pakke Kessang, Tirap done Upper Siang district mane khege ta corona mingi me sutya chaga bakha. Mau 57 machi 71 mingi me iji embe nega gum maho 77 mingi me embe sikoga chida ne health department machi me la hoga. A maho Arunachal Pradesh ma bunyi 244 corona mingi pragana bama Lohit district Tezu machi 13, Upper Siang district machi iyu ai done Lower Dibang Valley district Roing machi manga khe pra kha. Dibang Valley district anini ma echa holi ba 200 corona mingi sutega ba machi khege shiba 777 pragana ba ai done mingi 12 praga ji maho Lower Dibang Valley district Roing ma echa holi ba 816 corona mingi sutega ba machi iyu shiga ba 847 pragana ba ai done 61 mingi praga ji machi kanya he embe sikoga ne DCHC tamakoma akhala ne khaga ji kha. Lohit district Tezu machi eme 850 mingi sutega ba machi 12 shiga ba 832 pragana ba ai done 336 mingi praga ji machi mingi khege he tamako akhala ne khaga maho 646 mingi yoge ba Upper Siang district machi 575 mingi pragana ba ai done 61 mingi praga jim kha. Arunachal Pradesh atika macha holi ba 33171 corona mingi sutega ba machi 59 shiga ba 347 pragana ba ai done 2510 ma mingi praga ji machi 54 mingi me tando sikoga ne tamako akhaga la kha. Tirap district machi Anti Drug Squad me buni Deomali atika machi awuni jiga mane ayumuga drug amaya thuya imu kanyi rotiga bakha. W Ajang ne Y Bui laiga imu kanyi atochane heroin laiga ayumuga drug, mobile phone, ATM card, ayumuga drug dune waya daphu done pau ko chiga bamaho ihu he SI Ongsa Rongrang ne magistrate aja Ripi Doni me chine a police ne kisa jaram me rotiga bakha. Eten jata sikra ho alima on to bai. Echa All India Radio tano Dibrugarh nali kya program ma chamta asha ho sokya ma ho. Eten ne hendo chingu sita me asha gachi arji. Kuntali miru premo, Bontali chimi. Nechemta ilami huchi chashi chi ahuji. Ilindo ma, ilindo ma, choro gala chi me, chicha gela hi me ba. Ilindo ma, ilindo ma, atu gala chi me, atu gahi mi banga. Ilindo ma, ilindo ma, choro gala chi me, chicha gela hi me ba. Ilindo ma, ilindo ma, atu gala chi me, atu gahi mi banga. Nowala ichine, nowala ichine, ala kotho ninga. Echamta iri tayo chi ashe chi anuchi. All India Radio tano Dibrugarh ne ahega ji tanchi kra program alima o dobane ene ahuya keba jipa jiga ba.